Halo guys, jumpa lagi bersama saya Amiruddin Motovlog. Kali ini gua mau berbagi tips buat bapak para petani yang biasanya tuh kalau musim panen itu suka suka apa ya suka ngusir-ngusir burung gitu ya. Iya. Nah, di sini gua mau sedikit berbagi tips cara membuat alat pengusir burung ya. Di sini eh, buat bapak petani ini cukup membeli korek api dengan sistem cetrekan gini ya, kan yang biasanya kan ada sistem cetrekan gini, dibentuk kayak gini nih. Ini tutupnya pakai tutup botol aqua ya, ini supaya supaya lebih kuat. Dipakein lem tembak di sini. Di sini udah saya lem. Jadi ini sistemnya kalau dicetrekin gini tuh di sini keluar api. Ini sebagai pematiknya. Nah, untuk kalengnya sendiri, bapak petani nggak usah pakai kaleng bagus atau apa, yang penting apa ya, nggak bocor lah ininya, sisi-sisinya. Plastik. Nih, pakai pakai apa, botol bekas kaleng obat. Plastiknya bisa paralon. Nah, untuk cara membuatnya sih, di bagian sini yang tabung pertama yang ini, dibolongin, jangan dihabisin. Kalau ini kan dihabisin nih, growong nih kosong. Nah, di sini bapak petani di kali pertama dikasih bolong sedikit noh. Jadi nggak dibolongin full ininya, dikasih lubang segini nih. Nah, untuk ininya sendiri, semprotannya ini pakai semprotan bekas, parfum atau apa ya. Untuk isinya sendiri pakai spiritus. Nah, lumayan menghemat juga sih ini. Cuman modal ini doang sih, beli ini cetrekan ini yang korek bensin ini. Nah, untuk suaranya mari kita uji. Buset, anjir. Itu manu. Tuh pada terbang guys.